Qua la cula chiavi favela, qua la cula chiavi favela. Qua la cula chiavi favela, qua la cula chiavi favela. Qua la cula chiavi favela, qua la cula chiavi favela. Qua la cula chiavi favela, qua la cula chiavi favela. Qua la cula chiavi favela, qua la cula chiavi favela. Qua la cula chiavi favela, qua la cula chiavi favela. Grazie a tutti.